tera. Hello everyone, namaskar lupa punar bambu channel deh. Apalagi kok kalau kita suka dengan lalu energi resepi lama punar pasti resepi apalagi kalau mazat gapa dua hilu. Itu apa jisnya dosa. Aku duduk tenang loga lu. Tapi mau personal piece apa? Amatro ekhas bhat khaya su. Jitu dipuria khas tuh ya mau khaya su deh. Tapi setelah rati kua, aku rati khodai dalia, oce baru tiye khaya khaya kota bolong kaya sih. Kini mur bhat he bohut priyo mur khube priyo bhat. Bhat hole aku muk eku nala ge. Kami kini bhatte khabo puan ya mau. Ki dua bosta hoise mur. Ki koi dua bosta ne? Bosta nohoy, dur obosta, dur obosta, dur obosta. Pagal orang, tuh cah, akal eh, tuh kya bol rahi ya? Tuh hekarnya local chicken orang aja dua jono resepi loh ya hisu. Tuh eta mau call dealer ya bunam, bahasa kurim, mana bahasi kurim call dealer ya. Aru eta mau boil kurim bunam local chicken. Tuh video tuh skip nopoi, sai goi thakok mau kiri dhorne. Video tuh nahan, emang kiri dhorne resepi tuh bunau, deh. Tetiha halnya bolog, besi bok-bok nakori resepi tuh start guru. Aro skip nakori bo, sai goi thakok kintu. Aro aji botol tuh khubbe bhal borohun pori asse ki dunia ke. Dunia ke borohun pori asse. Itu hisse call deal tuh dia pasi lom, pasa kini ngedah dia khokol ya zane call deal kene ke pasi. Dikarena ekini dekha aro video tuh dighol kori nathaku, dikarena ekini pasi lom dia. এতিয়া মই মাংখিনি পরিষ্কার কৰি ধুই ললো আৰু ইয়াতে দুটা ভাগ কৰি ললো যেতিয়া দুই ধৰণৰ ৰেচিপি বনাম এখিনি মই বইল বনাবৰ কাৰণে বইলখিনি বনাবৰ কাৰণে মই ইয়াতে অকমান হাৰ্ডি হাৰ্ডি টাইপৰ মাংখবোৰ লৈ লৈছো আৰু এখিনি কলডিলৰ শুকান ভাজিবৰ কাৰণে অলপ মাংখ মাংখ টাইপৰ মাংখিনি লৈ লৈছো এতিয়া বনাবলৈ ষ্টার্ট কৰো আৰু বইলখিনি বনাবৰ কাৰণে মই এটা টিও কাটি ললো টিও এটাও দিম এতিয়া মই কেৰাহীটোতে দি দিম যিখিনি চিকেন Thank you.
এতিয়া খোলাকে থৈ দিম অলপ পানীখিনি শুকা তাৰ পিছত যাব এতিয়া বনাম মই সেকেন্ড রেসিপি যেটো লোকাল চিকেন আৰু কলডিল ফ্রাই লোকাল চিকেন আৰু কলডিলৰ ভজাখন চাই গৈ থাকো কেতিয়া জিরা গুড়ি দিলে হব মই এই জিরা গিতা মানে গুড়ি কৰি লবই পৰা নাই আৰু এই ধনিয়াখিনি গুড়ি কৰি ললু বাৰু জানে তুমি তাৰ পিছতে দিলো মই তিনটা কেচি জলকীয়া আৰু হালধি পাউডাৰ গুটেবোৰ মছলা মই ধুনীয়াকৈ ৰঙা কৰি ভাজি ললো ভাজি লোৱাৰ পিছত মই অকণমান ৰেড চিলি পাউডাৰ দি দিলো আৰু তাৰ পিছত চিকেনখিনি ইয়াতে এড কৰি দিলো আৰু চিকেনখিনি অধা ভজা যোৱালৈকে মই ভাজি ল'ম এনেধৰণে আৰু এইখিনি কলডিল মই পৰিষ্কাৰকৈ ধুই ল'লোঁ এইখিনি কাটিবৰ কাৰণে বহুত সময় লাগে দেই আৰু অলপ সময় মই 15 মিনিটমান সময় নিমখত ভিজাইও থৈ দিলোঁ তাৰপিছত এইখিনি এতিয়া উঠাই ধুনীয়াকৈ পৰিষ্কাৰকৈ ধুই ল'লোঁ এতিয়া মই নিমখ দিম অকণমান
ready aro moi loi ahilu eta khabor karone ya dekhibole paise apnaloke jikhon moi boil banaisilu tio di heitu recipe aro jikhon moi hukan bhaji banaisilu kol dilor logot heitu to dhuniyake moi kya khau apnaloke sai goi thakok khuatu ne dekhau baro tension nolobo खुआतु ने देखाओ तो रेसिपी तो साइड कने पल्ले जना बोले ना पाहुँ रो फ्रेंड्स अरे जो दी रेसिपी तो भाल लगे तो क्या होले ऐसा ऐसा लाइक कोई दी बोले आपको पुनो लोग पाम अपने आलोको नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो तो आज लो इमान ते बाय बाय गाइस होकोल्ड वे भाले थको